me souviens d'aujourd'hui. Je me souviens de demain. Je me souviens. Je me souviens du petit cartable rouge bordé de blanc, qu'il était joli, offert pour ma première rentrée des classes. Je me souviens de l'odeur enivrante des livres à la rentrée scolaire. Je me souviens du plumier et des bouteilles d'encre. Je me souviens du cours moyen, odeur de braise morte, d'encre et de chlore. Je me souviens des jeux après l'école, partagés avec Evelyne, ma copine. Je me souviens de 1516. Premier anniversaire de 1515. Je me souviens de... Qui a eu cette idée folle, un jour devant des rigoles, c'est ce sacré Charlemagne, sacré Charlemagne. Je me souviens des journées sans école et des « Maman, je sais pas quoi faire ». Maman, je sais pas quoi faire. Je me souviens que quand Sophie, Pierre et Charles faisaient la course, c'était Sophie qui gagnait, car Charles traînait, Pierre freinait, alors que Sophie démarrait. Je me souviens de ma grand-mère à Gombergen qui cachait une tablette de chocolat derrière son. Je me souviens de la soupe au tapioca. Je me souviens de l'émulation des jours de boucherie. Du corchon qu'on égorge. Je me souviens des bananes coupées en trois. Nous étions trois. Je me souviens de la fierté d'aller au lait à vélo. J'avais donc grandi. Quelle responsabilité, quel plaisir la première fois. Je me souviens de... Quelle différence y a-t-il entre toi et une église? L'église est consacrée et toi, t'es un... Je me souviens de Mounours, Pimprenelle et Nicolas, du marchand de sable et de leur bonne nuit les petits. Je me souviens de Perlimpinpin. Je me souviens de Sacré Saturnin. Je me souviens de... Allez les verts! À côté de mon frère sur le chemin des écoliers, quand nos membres tout engourdis de sommeil grelottaient sous les assauts du vent, nous nous battions un grand coup de boule de neige en riant. Nous arrivions dans la salle de classe où le maître nous séparait. Chaque jour notre place et l'on ne pouvait plus se parler, puis bercé par les vagues d'une douce chaleur que nous prodiguait le vieux voile, nos esprits s'évanaient pour se rejoindre ailleurs vers des plages où il fait toujours bon, où tous les jours sont chauds, où l'on passe sa vie à jouer sans songer. À jouer.